Saudara. Ada apa, saudara? Bilamana kita telah sampai di depan pintu kerajaan, ada lebih baik kita memperkenalkan diri wan jabatan. Nang kaya apa, saudara? Wah, bujur sekali, saudara. Dharma Putra tersebut, itu aku ampunya ngaran. Terpangkat sebagai panganan atau harapan pertama di kerajaan Pinangkara nang jaya ini. Bujur atau sebagaimana, saudara? Bujur sakali, saudara. Kataku si Macan Kumbang. Macan Kumbang sainganku. Pangliris mundur salangkah. Haram manyarah, waja sampai kaputing. Lamun sudah basumangat nang kaini, aku memperkenalkan diri wan jabatan. Ada lebih baik ikam pulang saudara ai nang maambil giliran. Bulih dangarakan, saudara. Hoi! Bima Sakti, itu aku ampunya ngaran. Bapangkat sabagai pangiwa atau harapan kedua di kerajaan Pinangkarajaya ini. Benar sekali, saudara. Bun, benar, saudara. Akulah si Batu Apik, kaminting bidakan nang sanggup mahancurakan bandira musuh. Gagah si Marawina, itu galarnya aku. Bujur atau sebagaimana, saudara? Bujur banar, saudara. Heh, kataku si Runduk-Runduk. Runduk-runduk kali baganku. Bilamana musuh malihat kadua balah mataku, tunduk bagai urat cabut saribu. Kada badusta lah aku, dangsanak. Cah, kadanya dusta, dangsanak ai. Apabila pangiwa sudah manarangakan nama wan jabatan, napa pikir rancana kita pulang, saudara? Lamun nang kaitu, ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena satumat lagi rombongan kerajaan akan memasuki balai persidangan. Dipersilahkan, saudara. Hei! Saudara Menteri. Sanang hati seorang Perdana Menteri melihat gawian engkau berdua. Maka dari itu, aku handak mambari buhanmu hadiah. Sabalum aku mambari buhanmu hadiah, aku handak batakun dahulu. Apa artinya mandau bersilang yang engkau gantungkan di Kerajaan Pinangkara nang jaya ini? Harapan pertama, apa artinya? Daulat Perdana Menteri. Maksud ulun maandak mandau besilang tiada lain tiada bukan. Artinya kerajaan kita selalu siap siaga terhadap serangan musuh. Mau itu matan muka, matan belakang, matan kanan, matan kiwa, atas maupun bawah. Duhai Perdana Menteri. Bagus. Harapan kedua. Daulat Perdana Menteri. Apa artinya engkau hamparkan permadani hijau dari singgasana sampai ke depan pintu gerbang kerajaan? Alasan ulun maamparakan permadani hijau itu menandakan bahwasanya Kerajaan Pinangkara Jaya ini kekayaannya sangat melimpah dan juga masyarakatnya makmur dan sejahtera. Bagus. Daulat Perdana Menteri. Nah, apa permintaan buhanmu badua nyaman aku sampaiakan lawan raja. Harapan pertama, apa permintaan ikam? Daulat Perdana Menteri. Parmintaan ulun, rumah kuitan ulun nang di parak simpang ampat tu jalannya rusak. Tolong ai baikiakan. Daulat Perdana Menteri. Ya, kaina aku sampaikan lawan raja. Harapan kedua. Daulat Perdana Menteri. Napa permintaan ikam? Nyaman aku sampaiakan lawan raja. Permintaan ulun, handak capat kawin, mun kawa cariakan bini nang bungas banar. Lawan duit 5 miliar. Umai. Tuh tahulah, di karajaan tuh nang ngarannya budi itu gin balum lagi ada dapat. Kaina dahulu, kaina ikam, inya dahulu. Daulat Perdana Menteri. Nah, satumat lagi raja handak masuk ka balai parsidangan. Kuharap buhan ikam badua siaga dalam panjagaan. Aku handak maambili raja dahulu. Daulat Perdana Menteri. Harapan pertama lawan harapan kedua jua. Buka lawan ganal-ganal. Seorang raja handak masuk ke balai persidangan. Daulat. Ragam buana tersebut, beta ampunnya nama. Terpangkat sebagai raja di Kerajaan Pinangkara nang jaya ini. Bujur atau sebagaimana, Permaisuri? Bujur banar, Kanda ai. Karena penonton suaranya lambut banar. Akay ai. Matanya bulat. Hidungnya bulat sampai ke anak-anaknya pun bulat. Tahtaku bertahtakan emas, intan, jambrut, nilam, baiduri. Bujur atau sebagaimana, Ayahanda Wajir? Daulat Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, rajalah yang paling mantap di kerajaan. Mantap, Ayahanda Wajir. 40 anak raja-raja. Tunjuk benar atau sebagaimana, Perdana Menteri? Daulat, Tuanku Raja. Dasar babanaran apa yang ujar pian tuh. Baik, sebelum kita mulai persidangan, beta handak mamuja-muja dahulu kerajaan kita. Ayahanda wajib. Harapan sakalian. Cobalah menyatakan, aduhai nang kababungasan, katakan, cobalah katakan. Harapan pertama. Daulat, Paduka Raja. Nang kaya apa suaraku tadi? Di kerajaan ni kadada nang bisi suara yang sebagus pian tu. Meh, harapan kedua nang kaya apa? Daulat, Paduka Raja. Alahai, suara pian nih alahap pada Saipul Jamil. Nah, ini mahuhulut kan apakah? Daulat, Paduka Raja. Ulun kada bahulut, dasar kanyataannya kaya itu. Kaya Saipul Jamil. Inggih, Paduka Raja. Karena ikam mahuhulut aku, kuparintahkan ikam wahini jua gasan mamuja-muja kerajaan kita nang jaya ngini. Daulat, Paduka Raja. Nah, bagus banar nang ini. Di mana abahmu semalam tuh les vokal? Daulat, Paduka Raja. Ulun les vokal lawan Bapak Ahyan semalam. Orang mana Bapak Ahyan tuh? Daulat, Paduka Raja. Urang Kota Raja. Kota Raja RT berapa? RT 5. Nah, amun nang kaya itu kaina, aku minta nomornya. Daulat, Paduka Raja. Gasan tuan putri kita belajar banyanyi jua. Inggih, raja jua belajar jua banyanyi pulang bahasa kena. Dikarenakan para pengurus kerajaan kita telah terkumpul di balai persidangan, maka sidang akan segera kita mulai. Perdana Menteri, Mohon maaf, Paduka Raja. Posisi Ayahanda Wajib berada di sebelah kanan. Maka Raja dipersilakan untuk berpindah. Silahkan, Ayahanda Wajir. Terima kasih, Paduka Raja. Daulat Paduka Raja. Baik, dikarenakan posisi sudah benar dan semua pengurus sudah lengkap, maka sidang sekarang juga akan kita mulai. Pacah tungkat. Perdana Menteri. Daulat, Tuanku Raja. Nang kaya apa habar rempah-rempah di kerajaan kita? Ampun, Paduka Raja, ulun handak malaporakan keadaan rempah-rempah di kerajaan kita, di utara, di selatan, di barat, dan di timur, wahini lagi dikuasai oleh Belanda, Paduka Raja ai. Nah, di mana pian dapat habar? Ulun dapat habar dari sumber yang dapat dipercaya, ada haja tuh, Paduka Raja ai, nang mamadahkan lawan ulun nih. Nah, amun nang kaya itu dari Pamanda Mangkubumi, pian tahulah habar ini? Mohon ampun, Paduka Raja. Menurut ulun, kadada nang dikisahakan oleh Perdana Menteri tadi. Kada bujur samua ngintu. Karena yang semua rempah-rempah yang kita kuasai itu sudah aman dan jaya terkendali. Ampun, Paduka Raja. Nang disampaiakan oleh Mangkubumi ini dusta, Paduka Raja ai. Ampun, Paduka Raja. Sudah, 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 sudah. Amun nang kaya ini kada habis-habisnya. Jangan ribut, kita di balai persidangan. Jangan sampai ricuh. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, nang kaya apa? Daulat, Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, ada sebaiknya kita memanggil Inang Hadam dan Inang. Mohon ampun, Paduka Raja. Mun kita mangiau Inang lawan Hadam, kira-kira Inang lawan Hadam ngitu adalah rakyat jelata, kada cocok bediam di sini. Mohon ampun, Paduka Raja. Ulun rasa apa yang dipadahkan oleh Ayahanda Wajir itu cocok haja sudah, karena Hadam lawan Inang itu. Mohon ampun, Pak. Ah, sudah, sudah. Bakalahi tarus kenapa? Nang kaya buhan DPR kah? Bahual tarus. Ya kalo, penonton. Wayah ini jua. Harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Daulat, Paduka Raja. Wayah ini jua, panggil Hadam wan Inang agar bisa masuk ke balai persidangan. Daulat, Paduka Raja. Daulat, Paduka Raja. Hadam wan Inang sedang dalam perjalanan. Iya, terima kasih. Silakan pergi ke tempat. Daulat, Paduka Raja. Talalu parak. Ulun handak kinjang-kinjut. Sudah tadi di rumah. Iya, buka sudah. Eh, napa yu raja ni maiau kita? Napa yu lih? Bisa kaganangan ulun. Pian nih. Eh, atau handak Ah, bujur. Kada itu. Napa? Perkenalan dulu belum? Oh, ya, ulun dulu lah. Ya. Sini nah pian nah. Tes, alau, alau. Oi penonton. Oi. Umai raminya. Perkenalkan, ngaran ulun Diang Purnamasari, bersinar sepanjang hari. Ingat kalo ngaran ulun? Ulun sebagai inang atawa pembantu di kerajaan Pinangkarajaya ini. Inang itu gawiannya, penonton ai, malihati gawian pelayan-pelayan yang lain. Harat kalo ulun. Lawan ulun tuh, lawan nih, aa ulun nang ganteng nih, manggaduh tuan putri dari halus banget sampai ka ganal. Makanya tuan putri tuh cantik jelita. Ulun pang maharagu. Iya pulang ah, talalu lawas kena ngalih. Nah, kanalakan. Oi. Oi. Mana suaranya nih? Panonton. Oi. Pakanalakan. Ngaran ulun Utuh Mani. Begini ulu, tahulah apa jangannya ulu Mani? Napa? Tuhuk mancuk. Tapi manyamani. Ulun nih jadi hadam di karajaan. Matan putri itu halus sampai ka ganal. Matan putri itu kadada beisi bulu sampai babulu labat. Bulu napa? Bulu rambut. Oh. Nah, pikiran lo, ya Allah. Kasih nah. Tulak lagi kena dicari pulang. Kena ditarik aja. Ayo kita. Oi, apa ngaran pangiwa? Oi, apa ngaran pangiwa? Ada aja pangiau. Suaranya ada. Tutup ya. Oi, apa ngaran pangiwa? Ya, buka kamera deh. Ini sakalinya. Ayo, lakasi masuk. Itu sana. Ampun, Paduka Yang Mulia. Ada apa gerang pian pina bacapat-capat mangiyau kami ka sini? Sebelum ngintu, aku handak batakun. Matan dahulu, tahun semalam, bulan tadi, minggu tadi, amunnya dikiau, lambat tarus datang. Maapa buhan badua? Ai, pian ni, Paduka. Kada paham. Maapa? Maapa pang hujan? Kadam, jelaskan Kadam. Kaini, di jalan tadi bakukudaan. Maksudnya tuh jalan tuh rusak. Nah, rusak di lampu merah tuh tadi. Lampu merah mana? Lampu merah mana itu, Paliwara apa ngarannya? Banua Lima. Nah, ya jua ih. Picak, lubak kena, kuda kena lawat nah lalu. Apa lagi? Oh, kuda. Iya. Kuda kada kawa lalu. Kuda kena lalu. Oh, kuda kena. Jalan kami. Oke lah, kena aku ulahkan. Mudahan aja janjiku nih bisa ikam percaya. Amin. Nah, raja the best. Nah, sudah, sudah, kukudaannya habis dah. Kita lanjut. Maksud dari aku surang mangiau kamu berdua ke sini, handak betakun bahwa ada habar rempah-rempah kita sedang dijajah oleh buhan Walanda. Tu bujurkah atau kada? Oh, kisah rempah-rempah nang Walanda nang Mangkubumi? Ada apa, Mangkubumi? Daulat Paduka Raja. Tidak ada apa-apa, Paduka Raja. Baik, Hadam wan Inang, nang kaya apa kondisi yang sebenar-benarnya di kerajaan kita? Kada apa-apa ai, baik ha, baik haja, Paduka ai. Baik ai. Nah, amun nang kaya ini kita bingung. Paduka Raja, ulun rasa ada nang ditutup-tutupi oleh Hadam lawan Inang nih. Hadam wan Inang, sakali lagi aku handak batakun, dengan jujur dijawab. Kalonya kada, kukaluarkan ikam badua dari kerajaan Pinangkara. Bujuran, Paduka ai, kami kada badusta, tapi amun pian asa kada percaya, bawa ai siapa tadi suruh malihati kaluar sana kaina. Langsung ka sana haja. Langsung. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, bagaimana? Daulat Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, ada sebaiknya kita memanggil panglima, panglima perang di kerajaan kita ini. Dialah yang mengontrol rempah-rempah di sekitaran kerajaan kita ini. Begitu saja menurut Ayahanda Wajir. Baik, menurut Panglima Perang, kita akan memanggil Panglima Perang untuk masuki balai persidangan. Harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Daulat Paduka Raja. Wayah ini jua kutugaskan ikam berangkat mangiau Panglima Perang agar bisa memasuki balai persidangan. Daulat Paduka Raja. Daulat Paduka Raja. Panglima Perang sedang dalam perjalanan. Baik, kembali ke tempat. Daulat Paduka Raja. Lancar Guntur Selasa tersebut aku baisian ngaran, terpangkat sebagai imam perang di ini kerajaan Pinang Karangan Jaya. Kataku sirunduk-runduk, sirunduk-runduk galimbagan. Siapa nang wani manatap mataku, lumpuh tatunduk bagai tacabut urat saribu. Bah! Tulak bajukung tuju ka hulu, malirih daun andak di muka. Siapa nang wani manggatuk nagriku, pacang kuturih di muha. Hei! Kulihat bandira kerajaan sudah bakibar-kibar di atas awan sungkul batulis. Itu pertanda sidang kerajaan akan segera dimulai. Ada lebih baik seorang imam perang memasuki balai persidangan. Harapan pertama lawan kedua jua. Daulat Panglima Perang. Buka lawang balai saganal-ganalnya, seorang imam perang handak memasuki balai persidangan. Daulat Panglima Perang. Ampun beribu ampun, Paduka Yang Mulia, seorang imam perang datang memasuki balai persidangan. Baik, Panglima Perang. Aku handak batakun lawan sampiyan. Aku mendangar kabar. Ampun, Paduka Raja. Nang kaya apa amun disuruh berdiri dahulu? Baik. Panglima Perang. Daulat Paduka Yang Mulia. Aku handak batakun. Karena aku mendangar kabar bahwasanya rempah-rempah kita sedang dijajah oleh buhan Walanda. Tetapi ada juga kabar bahwa kabar ini salah. Maka dari itu, Aku handak mencari kepastiannya, yang mana yang bujur. Ampun beribu ampun, Paduka Yang Mulia. Apa ujar habar itu bujur, Paduka Yang Mulia. Menurut badan intelijen yang sudah ulun utus ke seluruh kerajaan kita ini, di penguasaan kita ini, semuanya ada terkendala, Paduka Yang Mulia. Sabarataan ada yang menculasi. Nah, napa kekurangan kerajaan kita nih? Ampun lagi, Paduka Yang Mulia. Kita kekurangan perlengkapan perang, baik pedang, pistol, tembakan, meriam, dan segala macam, Paduka Yang Mulia. Baik, Panglima Perang, berarti pas saja. Aku semalam sudah mengorder di Shopee 1212. Ada pedang, senapan, sampai bantal, sampai baju pacang biniku ada jua. Ampun, Paduka Yang Mulia. Itu COD kalo, sudah ulun talangi semalam. Kena aku berhutang dulu. Habis ini, habis sidang, handak aku bayari. Panglima Perang, semua perlengkapan yang sudah kuorder sudah datang di gudang kita. Jadi apapun yang ikam butuhkan gasan kerajaan kita, ambil di sana. Butuh bini, ambil di sana jua. Baik, sekarang juga aku perintahkan kau, Panglima Perang, untuk berangkat mengatasi para Walanda ini. Daulat, Paduka Yang Mulia. Nang kaya apa amun hadam lawan inang ini disuruh umpat lawan Panglima Perang? Kalau disuruh umpat, apakah buhanmu berdua bersedia? Inggih, Paduka, hakun banget ulun. Bujur. Mun kaya itu wahini jua iringi Panglima Perang. Baik, dikarenakan posisi kita banyak yang kosong, maka persidangan kita tunda. Karena aku lapah jua, handak bakawan lawan bini dulu. Nah, habis dah lagunya. Ya. Maka habis lagunya. Habis dah. Kaya apa? Rayak kada? Iya. Iya, mantap. Rayak terus ya kalo. Iya. Aja bayang. Aja bayang. Iya, upas, upas. Bila mana kita sudah sampai di pos penjagaan, ada lebih baik kita perkenalan dulu jua. Iya. Hut. Ya, atur posisi. Iya. Kam di mana? Ngaran ulun. Ini kah? Utuh Agemai. Terpangkat sebagai opas satu, opas paling gagah, opas paling mungkal, opas paling agemai. Opas paling gendut. Ya. Gendut. Ya. Solo. Pokoknya rumah ada di hulu nang paling ganal. Kadada nang kada tahu lawan Opas Gemoy. Itu aja infonya, lanjut. Aku pulang. Ayo lanjut. Perkenalkan, nama unda ni Amak Jamping. Wah, jamping tarus lah. Iya. Iya. Siapa nang tahu? Iya. Nah, jabatan unda ni Opas dua. Siapa nang kada tahu? 50 untalan gin kuhantup. Woi, buktiakan jua ini kutimbak ikam. Dai. Nah, kada kenal lah. Nah, manjul jua lah. Nah, dai. Manjul tarus. Iya, Bang. Nah. Banyak, ikam pulang ya lah. Lanjut. Oh, kami tarus. Opas Bagang, silakan. Perkenalkan, nama ai Utuh Tagung. Ya. Nah, kenal aja ini lah, nah. Ya. Ya lah, kenal lah. Atau bijinya aja kayak tarung. Jadi ngarannya Tagung. Suka makan tagung. Wah. Nyaman leh tarung lo leh. Ya, nyaman. Makan tarung ba Indomie kah? Ya. Ya. Hintalu ada aman ya. Wah, hintalu ada aman makan. Manapung ada aman lah. Ya, makan di wadah aman. Mie goreng ya Allah, hintalu. Itu. Ya, begitu itu. Oh iya, begitu. Sayur pakai pentol pedas. Pentol pedas. Kaya apa, sakit parut kah, Opas Magang? Ya. Ya. Bila sakit parut harus mengapa? Ini cair. Oh, cair. Ya. Benar. Kada karas-karas, mun karas kabungkarasan lah oleh. Benar sekali. Iya pang, kabungkarasan. Iya. Bagaimana tadi Opas Magang, Opas apa, Terong? Apakah punya kamu juga seperti terong? Ya, buktikan. Tidak bisa. Oh, tidak apa-apa. Mana? Oke. Mana? Mana aja? Bah, sopan ya. Bah, sopan, Opas. Tidak apa-apa, karena ada masih Opas Magang, tidak apa-apa. Kami maklumi. Kami maklumi. Malu kita. Kompak dulu. Ya. Ya, Bang. Ya, opas-opas sekalian. Bila mana kita sudah ada di sini, ya, ada lebih baik kita apa? Manjaga pos dulu. Ya. Nah, karena sebentar lagi akan datang letnan kita ya. Letnan kita. Tuan. Tuan kontroler. Ya. Bujur lah nyambat ya. Eh, Opas satu, Opas dua. Kenapa ini orang gerinjuan berdua? Buka lawang. Eh, mau masuk. Nasi. Silakan, Tuan. Silakan, Tuan. Minggir, baurat. Japuk, nah, tajalupuk. Kamu orang betajun di situ. Tajalupuk, helm, helm. Permisi. Ya, silakan. Baik, Tuan. Baik, Tuan. Eh, markas kita ini kipit ini. Kita betajun, berataan ke situ. Baik. Aku tidak bisa berenang. Aku tidak bisa berenang. Sama, saya cuma bisa jadi pelampung, Tuan. Nih, nih, nih. Apa dong sih? Ini anak ini kenapa ini gelinjuan ini mahili di sini? Mau jadi opas giling. Oh, berarti pasukan cadangan. Iya. Iya, pasukan cadangan. Magang. Iya. Iya, opas magang, Tuan. Eh, bawa ke sana. Ya. Ya, hitung tajun. Ya. Tes. Yeay. Banyu. Kenapa mengingin? Ayo tahu, Tuan. Ya, Pak. Eh, nona-nona, agak di belakang. Perhatian orang-orang kampung semuanya. Yang pina kucihingan, yang di buncu sana pina ada yang macam-macam. Terima kasih sudah meramaikan markas Landa. Ya, bujur banar, Tuan Kontroler. Asli bujur banar ya kalo? Ya. Ya. Ya banget. Eh, mau mendengar? Kamu bilang tuan apa tadi? Tuan Kontroler. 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 Ujungnya itu yang ek tidak suka. Harusnya seperti apa, Tuan? Ya, menir saja, menir. Ler. Iya. Iya. Aduh, bukan Munir ya. Iya, bukan Munir. Eik mau berkenalan dulu. Ya. Perkenalkan, Eik punya nama Pan Dern Bukan Munir. Tersen op de Burg. Ulangi, Tuan, ulangi. Ulangi, Tuan. Ulangi, Tuan. Mohon maaf. Sebentar. Eik cuman ingat ujungnya saja. Ya, ya. Jan Petersen van der Burg, begitu. Ya udah, kelajuan Eik mengucapkan. Eik di sini sebagai penguasa di Afdeling Hulu Sungai. Eik diberi amanat oleh Tuan Gubernur yang ada di Batavia. Cuman kalau melihat roman Eik punya muka, ini Walanda kecina-cinaan begitu ya. Agak sipit, hidung micak. Tidak apa-apa. Yang penting rambut ini pirang, oke? Oke. Oh, tidak apa-apa. Ya, Eik didampingi oleh staf petugas-petugas yang cantik nona-nona. Nanti dia kenalan. Eik sekali lagi dipercaya untuk memimpin di wilayah Hulu Sungai. Ya. Apalagi kita di sini adalah menguasai daerah-daerah khususnya di Kerajaan Pinangkara, ya. Ngalih, Boy ai. Aku berucap R. Tidak apa-apa. Sudah apa lagi perkenalan? Oh ya. Kami juga mau. Oh ya, maaf. Kalian mau unjuk gigi juga? Silakan. Kenapa Tuan mengingi? Ini karena ada aura-aura mereka. Kecantikan, masya Allah. Allahu Akbar, Tuan. Penonton, Oi. Perkenalkan, nama Eik Veronica Amelia Penedol. Oh, maka malilih ulun, nah ya. Eik di sini noni Belanda mendampingi Menir menguasai kerajaan Pinangkarajaya. Eik di sini dipanggil Diang Haliling Latik-latik kasana kemari. Eik di sini punya teman, bukan sendiri. Eik di sini juga punya sekretaris Menir yang membantu Menir menguasai semua kekayaan kerajaan Pinangkara. Betul gitu, Menir? Ye, hut, hut. Hey you. Oh no. Oh, seperti apa ini? Oh no. Kemari. Oh no, yes. Oh no. Perkenalkan nama kamu. Sebentar. Nona, sebelum kau kenalan, kita seperti foto keluarga ini. Iya. Kue orang sana. Hey you. Ampun, Tuan, ampun, Tuan, ampun. Jauh-jauh dari kami. Lanjut, Nona. Silakan. Perkenalkan, nama saya Nona Marbel. Marbel, oh Marbel. Di sini sangat panas sekali ya. Hot, hot. Jadi saya biasa dipanggil Marbel. Saya di sini sebagai sekretaris Menir. Menir. Iya, iya. Yeah, yes. Bukan Munir ya? Iya. Yes, no, Thank you. Siapa itu Munir? Sudah. Orang-orang kampung semua. Dua orang nona-nona ini jangan salah sangka. Dia bukan istri Eik punya karena Eik masih bujang. Ya. Ya. Kalau saja Eik masih sendiri, oh, tentu Eik yang akan mendampingi Menir. Nih, nih, nih. Eik tidak setuju. Kenapa ini kok abut sekali ya? Seandainya kue orang itu janda, Eik bekir. Dua orang sebagai kamu, Eik tidak akan, ya, pikir-pikirlah. Kalau tiga boleh. Jadi, Ek di sini masih bujang, perlu diberitahukan, seandainya ada penonton di sini yang bersedia. Eh, bukan kau, Dek. Aku tidak mau meminang kau. Ek cuman bilang bahwa Ek mencari pasangan di sini. Sekaligus, Ek, ya, Opas, Ek ingin operasi atau apa ya? Ini kita, misi kita untuk menguasai perdagangan di wilayah kerajaan Pinangkara ini, kita semuanya VOC yang menguasai monopoli. Munir, ya. Supaya kita bisa tahun baru nanti. Oh, nanti itu dipikirkan ya. Harus kita habiskan uangnya. Baik. Sebelum kita ada kedatangan tamu, Ek tadi lihat kalian ini joget-joget TikTokan. Apa itu yang kalian kerjakan di pos penjagaan? Kami hiburan, tuanku. Hiburan. Boleh hiburan, tapi jangan terlalu. Ek lihat mataku urang habang. Ya? Tidak, Tuan. Kami sedang begadang malam tadi. Oh, kau nonton bola ya? Kami jaga pos malam tadi. Nonton bola. Sekarang kalian Ek sidak untuk mengetahui kesiapsiagaan menjaga di pos. Apakah kalian ini siap siaga? Siap, siap, Tuan. Bersedia? Ya, Ek mau berhitung dulu ya. Siap? Berhitung. Dimulai. Dari sana, oh iya, betul, betul, ya. Ek yang lupa. Dari kanan. Hitung. Dimulai. Belum. Oh ya, diulang. Yap, berhitung. Dimulai. Satu, dua. Kada bisa berhitung lah. Iya, bujur. Ini tiga orang, kenapa kamu dua bilang? No, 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 mister. If you want one, two. Yes, of course, of course, yes. Kenapa mulai? Kau ngomong apa? Ya, dia, I dua, dia satu. Oh, betul ya, betul. Ya, betul. Sama porsi makan juga dua, Pak. Bagus. Ulang ya. Semoga benar ini. Berhitung. Dimulai. Satu, dua. Yang salah siapa ini? Behurup, behurup. Ah, tukar, tukar, tukar. Tidak tungguan ini. Ya, coba. Berhitung, mulai. Satu, dua, tiga. Ah, betul ini. Bujur. Lah, Pak. Ayo saya hitung, eh. Ah, balik, balik. Balik, balik, balik. Ini, balik. Potong ini. Lah, kok bisa, Tuan? Ya, kamu ini. Ah, kita ulang. Berhitung. Dimulai. Satu, dua. Ah. Udah. Ah, kada bisa berhitung. Oke, ulang ya. Baris berbalik ini. Jalan di tempat. Gerak. Ya. Maju. Jangan. Eh, kenapa, Tuan? Eh, bilang jangan. Oh, bukan jalan. Kembali, kembali. Ampun, Tuan. Ini orang sudah gendut, banyak makan. Tuli. Ampun, Tuan. Gak bisa, gak bisa berhitung pulang. Betul itu. Oh, hebat ini anak magang ini daripada yang senior. Ampun, Tuan. Yap, gerak. Tuan naga. Hadap kiri, gerak. Nah. Ikam mana arah? Ya di sana kanan. Itu kanan. Eh, kue orang bebasuh behiga mana? Sini. Iya, sana. Oh iya benar. Ulang, ulang, ulang. Ampun lagi. Benar. Hadap kiri, gerak. Ah, betul itu, betul. Lencang depan, gerak. Ah, apa? Ai, jadi tajungkang kena ikam. Bagaimana? Pasai aku. Eh, salah. Kembali, kembali. Ini orang baris berbaris tidak keruan. Betunjulan lagi. Hei, siap, gerak. Sekarang Ek mau ngetes lurus apa tidak. Siap, gerak. Luruskan. Ini rata, ini rata. Nah, nah ini perut kamu. Ditahan perutnya. Tidak bisa, ini sangat. Coba ulang. Siap, gerak. Luruskan. Lurus. Nona, ada yang salah. Dari belakang. Oh iya, betul. Nah. Eh, tak cocok. Burit kau masih tergungging itu. Tahan, Tuan. Tahan napas, tahan napas. Siap, gerak. Tidak bisa ditahan. Ini sangat sulit, Tuan. Sudah. Sekarang, sekretaris and penyedia properti, ik mau protes. Ini baju kehalusan, kekecilan. Kemudian ini senapan buntat ini. Ada lubang. Oh, Meneer. Ya. Meneer belum kasih uang kepada kami. Oh, betul. Bagaimana kami bisa belikan? Oh, iya. Padahal, Meneer, kemarin pas 12.12 semua banyak diskon di Shopee. Hei, hei, nei, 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 Opak Damsa, ini iklan ini. Oh. Nanti saja ya. Ini juga ik mau protes. Masa pedang ik dari plastik? Ini lemah lagi, nah. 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 Mungkin itu sama seperti Meneer. Ya. Apa kau bilang? Sama seperti aku. Nanti saja. Yap. Sekali lagi saya bilang tadi ada, kita bakal kedatangan tamu dari pihak kerajaan yang ik undang untuk membicarakan rapat bagaimana cara kita untuk menguasai perladangan rempah-rempah yang ada di kerajaan Pinangkara ini. Sekarang, nona-nona, tempat ik. Opas satu. Siap, Tuan. Eh, Opas dua tidak dipanggil. Opas satu coba jinguk. Ada tidak orang yang pina mengintip di sana? Ada. Ada. Ada sekalinya. Oh, bagus. Suruh masuk. Kisahnya aja. Wahai Tuan, saya Mangkubumi dari Kerajaan Pinangkarajaya ingin bertemu Tuan. Sebentar, Opas dua. Sini. Apa, Tuan? Ik bingung, kenapa ganas dia daripada ik? Taharat inya pinanya sesingut. Aduh, bagaimana, Tuan, ini murni, Tuan. Oh iya, betul. Ya, kembali. Maaf, Anda Tuan Mangkubumi Kerajaan Pinangkara? Benar sekali, Tuan. Oh, bagus. Tidak salah lagi, ini dia orangnya, sesuai. Mohon maaf, Tuan. Saya lihat dari jauh-jauh sana, ini anak buah Tuan tidak bagus. Masih diajari baris berbaris. Bagaimana ini, Tuan? Bagaimana bisa menguasai kerajaan Pinangkarajaya? Iya, itu nanti ik akan pikirkan. Karena ada pepatah mengatakan iwak wadi, iwak papuyu, itu urang di dalam panci. Mereka berdua berbaris tidak pina tapi loyo, tapi nanti kita ulang lagi. Mantap, Tuan. Ik tempulalit, ik tempulalit bepander. Mangkubumi. Betul. Terima kasih. Karena ik mikirkan juga. Mangkubumi, sebagaimana yang sudah kita bicarakan, bahwa kerjasama kita ini ada untungnya buat kami pihak Belanda and Tuan Mangkubumi juga demikian. Benar sekali, Tuan. Karena saya ingin mengkudeta raja agar bisa menguasai kerajaan ini. Bagus, bagus, bagus. Jadi ada keuntungan buat Tuan dan juga anak buah Tuan serta nona-nona yang sangat cantik di sana. Iya. Terima kasih. Artinya seluruh wilayah kerajaan ini akan menjadi hak ik untuk membeli semua rempah-rempah yang ada. Tidak semua, Tuan. Maksudnya? Buat saya juga ada. Bagaimana Tuan ini? Oh. Bagus, terima kasih. Tidak memperpanjang waktu. Bagaimana saran Tuan Mangkubumi? supaya rencana kita ini secepatnya terlaksana. Sebelum saya merencanakan, Tuan, di kerajaan Pinangkarajaya sudah melakukan persidangan. Jadi, gelagat kita sudah mulai kelihatan oleh kerajaan. Kedatangan saya ke sini ingin tahu bagaimana rencana berikutnya agar kita bisa menguasai kerajaan ini, Tuan. Begini, Tuan Mangkubumi. Karena dari awal mediasi Eik dengan raja Anda, raja sepertinya tidak ingin menyerahkan untuk perdagangan khusus dikuasai oleh VOC. Kita lebih baik cari jalan pintas. Kita akan culik, terserah aparat kerajaan atau siapa saja. Nanti Tuan Mangkubumi yang mengajak entah jalan ke mana-mana, beritahu lokasinya pakai Google Map, terserah. Kami akan menuju ke sana. Oke? Oke. Karena Eik sudah paluh liir. Jadi Eik mau istirahat. Nona, nona, mari kita. Opas satu, opas dua. Opas magang. Hei. Dengar nggak kau? Enggak. Oh, bagus. Artinya, mari kita istirahat. Mari, Nona. Wahai Tuan Putri, inilah lahan kita yang sangat luas. Ini adalah tempat kita untuk membangun-bangun wahana kerajaan, Tuan Putri. Mamanda Mangkubumi, wahana kerajaan nang seperti apa nang dimaksud, nang handak dibangun? Wahai Tuan Putri, mohon ampun Tuan Putri. Di sana nanti akan kita bangun wisata untuk Tuan Putri. Dan di ujung sana akan kita buat pemandian air panas untuk Tuan Putri, agar bisa Tuan Putri berelaksasi di sebelah sana, Tuan Putri. Termasuk taman-taman, gasan anak-anak bermain? Tidak, Tuan Putri. Ini khusus Putri. Tidak untuk masyarakat jelata. Mamanda Mangkubumi, ayahanda sangat memperhatikan seluruh rakyatnya. Seluruh rakyatnya sangat menyayangi kepada ayahanda. Baik rakyat yang tua, muda, bahkan anak-anak, ayahanda sangat mengasihi. Kenapa kita tidak membangun wahana-wahana yang memang dapat digunakan untuk keperluan mereka semua? Mohon ampun, Tuan Putri. Buat apa kita membangun untuk masyarakat kalau nanti kotor, tidak ada yang membersihi, Tuan Putri? Mamanda Mangkubumi, Ayahanda Paduka Raja telah mengutus, telah menugaskan semua petugas bertugas sedemikian rupa. Mereka selalu menaati titah yang diperintahkan oleh Paduka Raja. Sehingga saya tidak akan menutup kemungkinan kita harus membangun wahana-wahana yang Sebentar, Tuan Putri. Tuan Putri terlalu jauh memikirkan. Ini semua untuk Tuan Putri. Masyarakat, Tuan Putri. Duduk semua. Duduk, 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 duduk. Istirahat. Hei, opas satu, opas dua. Coba lihat, ulahai kalau ada harta dia. Opas magang, silakan. Silakan, opas magang. Oke. Sungguh, agak maju ke depan. Maitihi orang-orangnya. Maju, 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 eh, maju. Maju, maju, eh. Maju, eh, eh. Maju, eh. Maju, nanti jatuh ke sini. Nanti terjungkal kau. Diam saja. Gelianan, eh. Jangan, diam saja. Atau tembak dia. Eh, opas magang. Opas magang. Kamu jangan mencari kesempatan. Gawil-gawil itu. Eh, gelianan, eh. Eh, opas satu. Opas satu sini. Lihat dari berataan yang orang empat ini ada salah satu nona cantik itu. Yang mana itu, Tuan? Kamu itih tidak? Yang ini, yang baju biru ya? Oh, itu merigat itu. Oh, merigat. Itu, itu. Yang baju hijau. Bukan. Hijau banyak, satu, dua, tiga. Yang paling ujung itu merigat, kuridihan. Oh, kuridihan. Ah. Nona cantik. Halo. Eh. Nih, bukan kamu, kamu kadaluarsa. Nona. Nona kamu yang saya tunjuk berdiri. Kamu jaga pintu gerbang. Diam, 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 diam. Harus, harus nih. Tuan Putri berdiri saja terlebih dahulu. Ayo. Ayo, ayo, berdiri. Berdiri atau Berdiri, Nona. Makan. Cepat ke sini. Ini hari sudah bakamarian. Supaya lakas tuntung. Sini kamu. Gimana? Luar biasa, Tuan. Ngalih cacariannya dia mun kaya ini. Betul. Kalau ada dua berarti kembar. Lagi ulun satu. Nah, mana itu yang tuha itu saja? Kadaluarsa, Tuan. Ada apa lawan abak tuh? Bini pian, bini kita bersama. Ya kan saya pandi. Kenapa ini putrinya tuha kita anu? Hei. Tuha. Hei, opas magang, itu bukan level kau. Itu level bapakmu. Mundur. Bagus, bagus. Nona, nama siapa, Nona? Galuh Sari, Menir. Hah? Adem Sari. Betul, sesuai dengan nama. Menyejukkan. Kenapa muha pian kaya warik, Tuan? Eh, Kamsa, gue orang bilang aku warik. Apa itu warik artinya? Eh, muka ek warik. Ya, betul sekali. Warik sekali terlihat dari kumis dan janggutnya. Terima kasih. Berarti kamu orang juga tampan-tampan ya. Berarti kita orang Belanda ini warik-warik semua. Nona, lebih baik Nona tidak usah ikut mereka. Ikut ek ke markas Belanda. Nona akan ek layani. Di sana enak-enak makannya. Roti, ada mentega, ada iwak karing betanak, ada Ada McD, KFC dan ya macam-macam. Oh, bagus. Mau, Nona? Mau. Maulah, Nona. Kalau enggak ini tidak habis kisah kita ini. Kada, Menir. Mereka nang menggaduh ulun lagi halus. Dan ini Mamanda Mangkubumi, Mamanda kami yang dipercaya oleh ayahanda menjaga ulun. Ek bisa menjaga hati, menjaga diri. Kalau soal keselamatan, jangan khawatir, Nona, karena ada opas-opas yang hebat. Ya. Opas-opas yang warik-warik. Ya. Dan, tapi kalau soal kehormatan, menggantikan ya. Keselamatan yang penting. Ayo ikut, Nona. Ah, sekarang. Diam, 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 diam. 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 Yuk. Diam. Diam situ. Aja. Awak nang ini sakalinya yang maulah acara di negaraku. Mai, mai. Ya, takutannya apa kami? Gak nanya. Upas magang, jangan berani-berani, nanti ditimpas. Diam. Jangan berani. Diam. Eh, terbang. Buhan ikam kah yang membawa Tuan Putri? Lain kami, Allah. Lain, lain. Jangan badusta. Ada bujuran. Lain, lain kami bujuran. Lain kami bujuran. Jangan, buhannya jangan. Hei, kamu diam, kamu diam. Penipu. Mangkubumi, iyakah bubuhan tangkarawak buhan Walanda ngini yang membawa Tuan Putri? Tidak ada. Jawab! Tidak ada, Panglima Perang. Hadam, Inang. Aku percaya lawan buhan ikam berdua yang menjaga Tuan Putri matan lagi halus sampai ke ganal. Jawab bujur-bujur. Tadi buhan ini pang membawa. Berarti ikam Mangkubumi yang berkhianat lawan kerajaan. Buhan ikam bertiga umpat aku ke kerajaan. Awas ikam, akan kami bantai. Kaina dulu. Apa kaina, ha? Hah? Tawa. Ikam handak baadu kesaktian lawan aku? Eh, langsung kita. Untalan ku hantam. Nanti. Maju. Harapan pertama lawan harapan kedua jua. Buka lawangan ganal-ganal. Seorang raja hendak memasuki balai persidangan. Turut, paduka raja. Baik. Sebelum kita memulai, aku handak batakun lawan pian. Di mana anak kita berada? Kada tahu, Kanda ai. Tadi jar bemainan ke sana, kada tahu jua. Ke sana ke mana? Bejalanan jar tadi. Nah, pian ini sabujurnya munnya kuitannya dijaga anak. Jangan sampai kada. Aku kada tahu. Daulat Paduka Raja. Tadi Tuan Putri Paduka Raja perintahkan untuk bermain-main di taman yang punya kita. Bagaimana Paduka Raja? Tuan Putri sudah sedang berada bersama Inang dan Hadam, Tuan. Mohon maaf, Paduka Raja. Baiklah, berarti aman haja. Ya lah. Aku ada tugas gasan harapan satu, harapan kadua. Kasih beta kau punya muka. Daulat, Paduka Raja. Karena suara kita gamat-gamat, aku butuh mic. Ambilkan mikrofon bawa ke sini. Daulat, Paduka Raja. Baik, terima kasih harapan satu lawan harapan dua jua. Daulat, Paduka Raja. Dikarenakan semua sudah terkumpul, maka sidang kita lanjutkan. Perdana Menteri. Daulat, Paduka Raja. Nang kaya apa habar dari Panglima Perang? Ampun, Paduka Raja, ulun handak maambil mikrofon dahulu. Ambil. Nyaring jua toh. Ampun, Paduka Raja, nang ulun dangar saat ini imam perang sudah manangkap para Walanda, tapi hanya anak buahnya haja, Paduka Raja ai. Nah, kenapa? Di mana para kepalanya? Nah, amun kaya itu, nang kaya apa kita kiau haja imam perangnya, Paduka Raja? Nyaman tahu, Paduka Raja ai, napa kisahnya? Nah, kenapa tuh ada anak tuh? Yang pertama, kasih pita kau punya muka. Wayah ini jua, lakasi cek yang di luar, ada apa gerangan ribut-ribut. Sudah ulun ringkus. Napa yang buhannya ulah? Ampun, Paduka yang mulia, Tuan Putri diculik. Woi, buhan Walanda. Yang bertiga ya, Walanda, Walanda. Curek kah? Hei, mandangar kada? Mandangar, mandangar. Di mana buhanmu bertiga menyambunyiakan Tuan Putri? Kada tahu kami. Dijawab. Bujuran kami, ampun, kada tahu bujuran. Ya, biasa aja. Sekali lagi aku betakun, kalau inya kada bebujur menjawab, Panglima Perang cungkel biji matanya. Bujuran kami kada tahu. Asli. Jangan dicungkel bulu mata kami. Jawab. Jawab di mana? Jawab. Ayahanda, ternyata memang di kerajaan kita ada pengkhianat, Ayahanda. Siapa pengkhianat di kerajaan kita? Tapi, Ayahanda, tapi bukan Tuan Mandir. Bukan Tuan Mandir yang dicurigai. Ini siapa? Itu Tuan Mandir yang memang bangsa Walanda yang dicurigai akan merampas rempah-rempah kita, Ayahanda. Tapi ternyata bukan dia, Ayahanda. Berarti siapa? Menir, apakah ikam tahu siapa yang berkhianat kerajaanku? Ampun, Tuan Raja. Boleh ek bicara sebentar? Silahkan. Sebenarnya, selama ini, ek akui memang benar. Ek disuruh, ek dititahkan oleh Konung dari Batavia untuk menguasai seluruh ladang-ladang rempah-rempah yang ada di kerajaan Pinangkara ini. Tetapi, wahai Baginda Raja, setelah perjumpaan ek dengan putri tuan, rupanya hati ek tergerak, hati ek terpesona dengan kecantikan Nona Galuh Sari ini. Mohon ampun, Paduka yang mulia. Kalau boleh, ek berterus terang. Ek menyadari bahwa niat ek dan seluruh kerajaan Belanda yang ada di Nederland untuk menguasai kerajaan-kerajaan yang ada di tanah ini salah. Ek sadar, seharusnya kita bekerja sama untuk membangun banua ini demi kesejahteraan rakyat. Seandainya kami menginginkan monopoli, tentu tuan dan seluruh aparat kerajaan akan susah. Kalau boleh, saya minta, Tuan. Saya jatuh cinta terhadap anak tuan. Walaupun perjumpaan kami cuma satu malam seperti lagu dangdut. Cinta satu malam, tuanku. Tapi ek benar-benar menyukai anak tuan. Tidak, belum. Sebelum lanjut ke pembahasan, Tuan Putri, aku mau bertanya terlebih dahulu. Siapa yang menugaskan buhanmu manjajah kerajaanku? lagi kalau ek boleh jujur, memang perintah langsung dari Belanda. Tapi yang paling utama adalah aparat atau juga staf Paduka Raja yang telah mengajar kami untuk menguasai seluruhnya dan yang paling penting, Tuanku. Ampun, Ayahanda, mereka tidak ingin menguasai. Justru dengan dibawanya Ananda. Sebenarnya Ananda tidak diculik, Ayahanda. Ananda hanya dibawa jalan-jalan, melihat lahan yang kita miliki. Dan Ananda mempunyai ide untuk membangun wahana-wahana seperti yang Ananda pernah ceritakan kepada Ayahanda. Ananda ingin membangun wahana untuk anak-anak, anak wisata bermain, untuk orang tua, sehingga rakyat Ayahanda semuanya terlayani. Betul. Tetapi pertanyaannya adalah, ada pengkhianat di kerajaanku. Itu yang handak kucari tahu. Aku handak batakun sama Upas. Upas cilik. Siapa ngaranmu? Utuh Tarung. Karena aku yakin kakanak kada mungkin berdusta, ya kalo. Aku handak batakun ka Upas cilik, Uluh Tarung, Utuh Tarung. Siapa yang menyuruh buhanmu? Lepaskan. Lepaskan. Harapan kedua, kasih pita kau punya muka. Lepaskan ikatan tangannya. Silakan, Utuh Tarung. Mangkubumi, bujurkah itu? Tidak ada, Tuan. Tidak ada. Kada mungkin seorang kakanak berdusta. Bujur atau kada? Tidak ada, Tuan. Ya, bujur. Ikam kada kawa baalih muha lagi. Semua bukti, kakanak pun sudah madahkan bahwa ikam pelakunya. Harapan satu, harapan kedua, kasih beta kau punya muka. Wayah ini jua penjarakan Mangkubumi ke penjara yang paling bawah di kerajaan kita. Daulat, Paduka Raja. Bukan saya, Tuan. Tidak. Bukan saya. Kau pengkhianat. Langsung bawa ke penjara. Ampuni saya, Tuan. Ampuni saya, Tuan. Tuan Raja, kalau boleh ek bicara. Memang benar, ek tadi agak kesulitan untuk langsung menunjuk karena sesuai bukti dan Mangkubumi lah yang telah mengajak dan ingin menggulingkan tahta kerajaan Paduka yang mulia. Ampun, Ayahanda, ditambah lagi ketika Ananda dibawa jalan-jalan oleh Pamanda Mangkubumi, ternyata Pamanda Mangkubumi tidak menyetujui apa-apa yang Ananda usulkan untuk pembangunan wahana. Justru Tuan Menir ketika membawa Ananda jalan-jalan, Tuan Menirlah yang mempunyai inovasi yang bisa dibangun untuk wahana dari taman bermain anak-anak sampai ke layanan orang dewasa di tempat kita, Ayahanda. Menir, apa maksud dan tujuan kau untuk menyetujui apa yang diinginkan oleh putriku? Paduka Raja, sekali lagi sudah seperti saya bilang awal bahwa ek telah mencintai anak Paduka Raja sehingga terbesit niat dan semangat tekad ek untuk membantu Paduka Raja membangun kerajaan Minangkabau ini. Kalau boleh tuanku mengizinkan. Jikalau aku mengizinkan kau menikah dengan putriku, apa yang akan kau berikan kepada putriku? Ek akan berjanji akan membahagiakan putri Tuanku Raja. Kemudian akan membantu Tuanku Raja membangun banua ini dengan kemampuan dan ilmu yang ek pelajari dari negeri Belanda. Baiklah, aku punya satu syarat lagi. Dikarenakan posisi Mangkubumi sedang kosong, apakah kau bersedia untuk duduk di jabatannya? Terima kasih sekali, Paduka yang mulia. Ek akan mencoba untuk membangun banua ini karena masih mirip dengan kerajaan Belanda. Banyak air sehingga rawa-rawa akan ek makmurkan. Polder-polder akan ek bangun, ya Nona ya, dengan kas dan juga keuangan dari kerajaan Hindia Belanda. Baik. Ampun, Paduka Raja. Silakan. Ulun mempunyai saran. Apabila Belanda ini, Tuan Menir ini menerima permintaan oleh Paduka Raja, nang kaya apa amun atributnya tuh dipacul dahulu, diganti lawan atribut Mangkubumi. Nah, lawan sabuting dahulu. Sabalum pian mangawinakan anak pian nang ini lawan sidin, ada lebih baik takuni dahulu anak pian nih. Hakunkah kadakah inya dikawinakan? Hanyar pian mangawinakan. Putriku. Ampun, Ayahanda. Nang kaya apa menurut ikam? Satujulah ikam lawan inya, handak kada? Hakun ai, Ayahanda. Tapi urang ni tuha. Kada papa, Ayahanda. Semakin tuha, semakin banyak pengalaman. Aku kada ingat jua, soalnya putriku tuha jua. Pas saja berarti. Walanda, berarti siap? Sama satu lagi, apakah kau siap melepas atributmu dan mengganti sebagai Mangkubumi di kerajaanku? Siap, Paduka Yang Mulia. Dengan kerendahan hati dan juga kemuliaan yang Tuan berikan kepada ik punya diri. Cuma ik tidak mau dilucuti di sekarang di sini, Paduka. Baik, harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Ulan, Paduka Raja. Dikarenakan permasalahan kerajaan kita sudah bisa diselesaikan, maka sidang kerajaan kita saya tutup. Itulah persembahan Mamanda dari Yayasan Sanggar Air Hulu Sungai Utara. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.